Nada, aquí estamos en el Festival Rexenera Fest, que está muy, muy interesante, ha sido unos días súper chulos aquí con la gente, mucho nivel pintando y nos han cuidado súper bien. Normalmente trato el tema de la crítica al cómo estamos cargándonos el medio ambiente, la naturaleza, la fauna y todo esto. Y entonces estuve hablando con un ornitólogo de aquí, le escribí al mail para preguntarle cuáles eran algunas de las especies más amenazadas de aves de aquí de la zona y tal, y me dijo que estas dos que salen, y me dijo algunas más. Luego hay algunos elementos de aquí de Galicia, representa un poco cómo están huyendo esas especies en busca de un lugar mejor, digamos, una metáfora. Bueno, o Concello de Carballo contacta con Mutante Creativo, que somos un estudio de diseño, ilustración e muralismo, que xa temos experiencia na organización de eventos deste tipo, de festivais de arte urbana. Propuxemos este proxecto de festival, non? Durante un tempo concreto, traer a varios artistas de distintas partes do mundo, unha representación galega, e durante unha semana pois facer varios murales de gran formato en distintas partes de Carballo. Bueno, últimamente lo que he estado haciendo son un poco las preocupaciones que tengo y un poco la dualidad entre el personaje y la persona. Más que nada porque es lo que me está pasando ahora mismo. Es un momento que llega un punto que el personaje que creé pues está tomando demasiada importancia y está dejando de lado pues lo que es yo como persona, ¿no? No sé cuál es el estilo Ariz. Yo no sé si tengo un estilo único o singular. Tampoco me preocupa. Me gustaba este espacio porque es un o sea, estás interviniendo, o sea, el espacio te está rodeando, ¿no? Y eso es lo que me gustaba de este muro. Pois estamos vendo aquí unha representación dunha muller galega. A muller representa a lenda da Pena da Moura, que é unha lenda de Carballo. Entón conta a lenda que a muller a levaba na cabeza unha pedra pequena e que cando estaba camiñando iba coxendo e levaba seu bebé, e tamén a pedra en equilibrio na cabeza. E cando foi a descansar deixou a pedra no chan e esta creceu ata convertirse no que é agora a pena esta, a pedra. Quixemos meter un pouco de todo, non? Un pouco de variedade que se diferenciaran bastante, o mellor nos estilos e nas mensaxes que aportan. E nada, pois un pouco, por un lado, estéticas máis de ilustración, non? Que pode ser o caso de Dulk, ou tamén Bordalo, que é muralismo pois con volumen, non? Con lixo reciclado que podes ver por aquí atrás. Despois temos a Ariz, que bueno, ten un varía moito o estilo, non? Pero ten así como o. Une todo como cunha gama de cores desaturados, o mellor. Despois está Pixel Pancho, que, bueno, lle dá esa mensaxe robótica, así, da humanización robótica, non? Sí, despois temos a Nómada, que é a representación galega, aínda que el é de Almería, pois é como se fora galego, non? El representa nas súas obras moito da raíz da nosa terra e o leva as súas obras. Creímos que era importante metelo no proxecto.